Welcome to The Real Issues, a podcast imene timakhala tikukambirana ma issues osiyanasiyana amene amatikhuza mu society, but then they rarely make it in the mainstream media. Mu newspaper sizimaonekaoneka, pa TV sizimaonekaoneka, pa radio sizimakambidwakambidwa. So lero tili ndi alendo amene titacheze nawo nkhani yokhuza ndi za mental health. Anthu ambiri timangomva mental health, mental health, but then exactly we don't know kuti ndi chani and what do we do tikakhala kuti maybe we are going through ma issues ngati depression and so on. So lero ndakubwereserani Professor Chiwoza Bandawe, ndi mmodzi mwa ma doctors amene ali odziwika bwino pa ntchito imeneyi ya za psychology. Ndiye let's be together kuti timve exactly mafunso amene anthu timakhala nawo okhuzana ndi za mental health kuti kwenikweni ndi chani. You're with me, Prince Muta. Welcome, Professor. Thank you. Thank you. I've known you almost my whole life because I've been seeing your work in the newspapers from way back. How has the journey been like? Well, it's been a very interesting journey. I have seen over the years people have an increased understanding of mental health. Before, people would just not pay any attention to it. When they had issues, they would ask for a tablet or an injection so that they can get better. And they thought mental health is only for those people who are very ill or those who rummage in dustbins, that it doesn't affect them. So that has changed. People have come to appreciate that mental health affects everybody. So what made you be interested in psychology in the first place? You could have done a lot. I indeed. Yeah. So exactly, why psychology? Psychology, I found, was very interesting because it looks at the human being from birth through to death. And also, I know that many people have issues that they keep inside. So I wanted to understand that better and to provide ways in which people can really be helped so that there isn't much pain and suffering that many people have within them. And the other thing was I knew that there were not many psychologists. So, for example, when I qualified as a clinical psychologist, I was the first Malawian clinical psychologist to register and qualify. Wow, that's something. And you have published 3 books so far. I have, yes, I've published 3 books and another 2 on the way. Wow. When should you expect them? Well, I'm hoping this year, if I have time. I'm trying. I just get very, very busy. Yeah, I can imagine. So, kwenikweni tikati mental health, momveka bwino kuti anthu timvetsetse. What is mental health? Tikamakamba za mental health, kapena thanzi la maganizo. Tikukamba za kuthekera kwa munthu. Chifukwa anthu amayesa kuti tikamakamba za mental health tikukamba za misala. Koma si misala ayi. Nzosiyana. Nzosiyana. Chifukwa tikukamba za thanzi, health, mental health. Kuthekera kwa munthu kumbali la kaganizidwe, komanso zokhudza zomwe amamva mtima, ma feelings, ma emotions. Komanso machitidwe. Nde timaona kuti anthu ambiri amakhudzidwa, samakwaniritsa. Atilekeze ngati kumbali la sukulu kaya kuntchito, amaona kuti amasowa mtendere, mwina kuganiza kwambiri, mwina ndiokhumudwa, nde samatha kuti zinthu zimene akufuna kuti akwaniritse, mwina amaona kuti samakwaniritsa. So ma signs ake amakhala atiwo a munthu amene mwina is going through some mental health problems. Ma mental health problems alipo angapo. The most common ones tikhoza kunena kuti ndi depression, kapena kukhumudwa. And then anxiety, nkhawa kapena mantha. Are the most common ones. Komanso timaonanso kuti anthu ena kumbali logwiritsa ntchito mankhwala ozunguza ubongo, zinthu ngati zimenezo. Zimenezo zimakhalanso mental health issues. Ndiye the most common one, number 1, tikhoza kunena kuti ndi kukhumudwa. Depression. Depression, yeah. Ndiye zizindikiro za depression Ndizoti wina aliyense amakhumudwa. Sizimalephera kuti mwina ukuonera mpira, timu yanu yaluza. Dzulo Liverpool. Mwaona, nde mwakhumudwa. That's normal. Koma kukhumudwa mmene tikunena ndi kusweka mtima, kumva kuwawa tsiku ndi tsiku, kupitirira even 2 weeks kapena masabata 2, kuona kuti tsiku ndi tsiku ine ndikukhumudwa. Ena samadziwa kuti chimene chikundikhumudwitsa ndi chani, koma amaona kuti basi akadzuka mamawa muja kuti zinthu sizili bwinobwino, zinthu sizili bwinobwino, chilakolako chapa zinthu kuchokeratu, zinthu zimene ankakonda kumachita kuona kuti asiya, mwina kumacheza ndi azinzawo, kuonera mpira, whatever, panopo sakufuna, kungofuna kuti azingokhala pawokha, kuzitsekera mchipinda basi, kumangokhala. Isolation. Isolation. Chizindikiro china, kuona kuti pali kusintha kumbali la chilakolako cha chakudya. Kuona kuti basi chidwi mulibe chidwi, simukufunanso kuti mudye chakudya, sichikumakoma. Komanso the opposite, kapena kumangofuna kuti muzingodya mopitirira, kumangodya, kumangodya, kumangodya osasiya. Komanso kumbali la tulo, anthu ena amavutika kuti agone, apeze tulo. Ena amaona kuti amangofuna kuti azingogona mopitirira, moonjeza. Nde chizindikiro china ndi kumva kutopa, kutopa ndithu ngati ulesi, mukadzuka mamawa muja ngati simunagone, basi mphamvu kuthawiratu. Chizindikiro china ndi kumbali la maganizo, kuziona ngati ndiwe munthu wolephera, wopanda pake, wochititsa manyazi, yeah? Kumangoziona ngati basi palibe chimene ine ndingakwaniritse moyo mwanga. Ndi izozo, maganizo amenewo amapitirira mpaka na ena amakhala ndi maganizo oti bola ndingofa, ndiziphe. Pakati apa tamva ma statistics kuti anthu ambiri, makamaka azibambo, akumazipha. Nde zimayambira pamenepo ndi depression. Timaonanso kuti ena basi amakhala ndi maganizo oti amaziona ngati mwina mphamvu alibiretu, amaona kuti olo kuti ayende, alankhule, kumalankhula pang'ono pang'ono, kumayenda pang'ono pang'ono, mpaka na anthu ena kuchita kudabwa kuti kuti munthu ali bwinobwino? Ali bwinobwino, chikuchitika ndi chani? Ena amamva mwina mimba kupweteka, mutu kupweteka, kupita kuchipatala amaona kuti koma muli muli bwinobwino, eh. Palibe vuto, koma iwo amamvadi. Ndi zimenezo tikhoza kunena kuti ndi ma main symptoms, zizindikiro za nkhawa. Munakambapo zoti ma statistics lately anapezeka zoti akukwera, okuti anthu akumazipha. Why do you think people who have committed suicide thought that that was the last solution to their problems? Because obviously when they were depressed, it's because they had a certain problem, all right? Yes. So why do you think munthu mpaka nazifika point yoti wazipha, aziganiza kuti apapo solution ilipo basi, I should just go? Yes. Why do you think that is the case? That is often the case chifukwa choti anthu amataya chiyembekezo. They lose all hope and they don't know kuti angachitenso bwanji, angapange bwanji. They think kuti the only solution is that. Komanso anthu ambiri samafuna kuti aziphe, amangofuna kuti ululu wa mtima, kusweka kwa mtima uthe. They want it to end. So koma they don't know, chifukwa anthu ambiri amasunga, makamaka azibambo, ife sitimalankhula, sitimauza anthu kuti ase apapa ineyo chakuti chandibwa kapena ndakhumudwa. Amaona ngati ndi chinthu chofoka kulankhula motero, pamene si choncho, chifukwa tikamasunga zinthu ndi zimakhala ngati zikukula. Yeah, kwambiri. Nde sitimadziwa kuti nde olo maganizo kuti kodi tingapange bwanji, tingazithandize bwanji. Titapita kukalandira uphungu, akhoza at least kutipatsa ma options ena. Koma usually chifukwa choti zinthu zatikuzisunga mtima, basi nde ma solutions, timakhalanso ndi ma solutions ena, koma ma solutions awo amakhala ma solutions osathandiza. Ngati bola ndingofa. Munakamba zoti akuzipha kwambiri ndi azibambo. Does it mean azimayi kapena akazi ali ndi njira zopangira relieve ma stress yawo kapena depression, chifukwa chake azimayi ambiri samazipha? Yes, ndi momwemo ndithu, chifukwa azimayi amalankhula olo amacheza ndi azinzawo kaya kugulu, so zinthu samazisunga mtima. Akakhumudwa, kaya mbanja zinthu sizikuyenda, kaya zinthu zokhudza chuma o ndalama, amalankhula, amapeza munthu, kaya ndi azinzawo, kaya ulabusa kumene washehe kuchecho, whoever, amapeza munthu woti alankhule. Koma zibambo ife timasunga zinthu mtima, ndiye tikamasunga imakhala ngati momwe ndanenera. Yeah, the problem gets bigger. It gets so big that we have no control over it. It explodes, it bursts. And the more you keep something in, the worse it becomes. And lately timaona kuti ana achichepere amapezekanso nawo kupanga commit suicide. What's your take on that? Well, that's a tragedy. That is tragic because their life is just ahead of them. Ndi ana and zinthu zikhoza kusintha, koma amafika poti chiyembekezo chimathawa. They feel that there is no hope. So that's very sad and very, very, and we should do everything we can to prevent that by talking about it, by even teaching about mental health in schools, so that they should at least know that life does not have to be this hard, kuti panopo zinthu zikuvuta ndi nyengo, it's a season. It doesn't mean kuti basi, for the rest of your life it will be like this. Yeah, in the previous episodes ya Real Issues yathu tachezapo ndi anthu oti ena amafuna kuzipha. Ena tinacheza nawo amafuna kuzipha chifukwa chokuti ana ndi ngongole and then amalephera kuweza ngongole ija, and anapezeka zoti kaya munthu anali naye ngongoleyo anakauza zinzake, zinzakeyo ndi one of the arms of za security m'Malawi muno. Sititchula kupewa zina ndi zina, but achitetezo m'Malawi muno amakamuopseza munthu uja mpaka na munthu akafuna kuzipha. Anapulumuka chifukwa choti nzake anachita kubwera chingwe chili m'manja kuti afuna kuzipha. Anapezeka kuti basi, they talked, basi anazisiya. Tachezanso ndi mtsikana wina chifukwa cha ma family issues, kuti makolo akanapanga divorce, so mayi akanakwatiwanso, so the stepfather doesn't treat her the same way ndi mmene amatreatira mwana wawo weniweni. Then anafika point yongomwazima, overdose basi, andakazibwera ku chipatala. So ma issues ngati amene wawa, especially awawa ndachichepere ndithu, ndama zaka 20 chakuti onsewa amene ndikukambawa, chifukwa chani mukuona kuti zili common ino age range ya mwina tenene from 10 to 40? Chifukwa chani kwenikweni range yake ya anthu amene akuzipha kwambiri kumakhala imeneyi than anthu azaka 50 above? Yes. In fact, the worldwide, dziko lonse lapansi, we find the same. That 15 to 49 years is suicide is one of the leading causes, second most leading causes of death, between second and fourth, depending on which country. Munthu akafika zaka 50 amakhala kuti akumana ndi zambiri and you have a lot of experience and also kwenikweni a lot of it is about what do you speak to yourself. Mukamalingalira mumalingalira chani, mumaziuza chani. Ndi tikamaganiza, ambiri mwa ife timakhala tikuzifunsa mafunso. Ndi munthu wa 50 and above at least mwina waphunzira kuti okay, ichichi chachitika, kodi ndingaphunzirepo chani? Or izizi zinthu sizikuyenda, ndi ngongole, koma ndi nyengo chabe, it's a season. Koma achichepere amaona kuti moyo nanga see, they haven't had experience, ndi amaona kuti ah, ndi momwe zilili ndipo mpaka na wamuyaya. Siza temporary. Muyaya, ehe, it will be like this, siza temporary. And they have no idea of what komanso especially younger ones, identity yawo ya umunthu wawo is really grounded in kodi anthu akundiona bwanji, amandiganizira bwanji. It's things like that. When they meet all kinds of Challenges or problems, ndi amayesa kuti ha basi, it is the end. That's why kupereka uphungu, kuwathandizira makamaka kumbali la mwina ku maphunziro, so that they should know, akhale ndi ma skills, ma tools, ma life tools oti akhoza adziwe kuti kodi ndikhoza kupanga bwanji, chithandizo ndikhoza kupita kuti kukalandira. Yes. So munayambapo kukamba nkhani imene ndimafuna ndifunse, kuti munthu amene ali depressed atha kuthandizidwa mwa njira yanji, munthu amene is going through these problems? Chithandizo chilipo. Good news ndiyonena kuti depression is treatable. Chithandizo chilipo, zinthu zikhoza kusintha. Achinyamata ambiri amaganiza kuti chifukwa choti panopo ndakhumudwa, basi ndi momwe zilili, ndi momwe moyo umakhalira. Ayi, you can be happy, you can lead a productive, fulfilled life. So it's important to know kuti chabwino, chithandizo chilipo. So there are centers like here, but also in government hospitals, mzipatala zosiyanasiyana, ku Blantyre OPD 2, room 6 ku Queens, ku Kamuzu Central Hospital, there is help ku OPD, and so there's this mental health unit, St John of God, Mzuzu. Ndi chithandizo chilipo, kumakhala akatswiri osiyanasiyana amene akhoza kuthandizira, kupereka uphungu. Komanso nthawi zina munthu akakhumudwa kwambiri, depression ikakhala very severe, timapereka mankhwala. So we treat with medicine or combine the two. Nde chithandizo chilipo, ndi anthu akhoza kupeza chithandizo. Yeah, kuli mabungwe osiyanasiyana kuti mukhoza kupita kukalankhula ndi munthu. Yeah. Anthu amene ali ndi depression, when would be the moment they would realize kuti, "No, I need help"? I think the moment they know kuti they need help is when they discover kuti their life has come to a standstill. Palibe chimene chikuyenda. Kumbali la sukulu akuona kuti basi, akati Sizikuyenda. Aziwerenga, kuona kuti basi kumangobalalika maganizo, which is another symptom that I forgot to mention, which is kuona kuti basi mukumangoiwala iwala zinthu, kuona kuti simukukhazikika pa zochita, kuona kuti abasi kuti, ah, ndipange ichi basi, ya ndiye mukuona kuti china chilichonse sichikuyenda. Yeah, ma responsibilities anu, tilekeze ngati ndi mzibambo, mzimayi, or tilekeze ngati mzimayi, malo moti azisamalana or kuphika, or mzibambo kusamala mwana or whatever, koma kuona kuti or kuntchito sakumapita, kuti china chilichonse chayima, ndi pamene you know kuti aa, apapa zafika poti I need help. Yes. And another common problem that a lot of people are facing out there is addiction. Addiction iso yafika point jokuti anthu kaya mowa, fodya, pali zambiri zimene anthu ali addicted to. Even phone. Yes, timafuna tifunse pamene papa kuti anthu amene wawa atha kuthandizidwa chimodzimodzi ndi anthu ena amene ali ndi depression, kapena pali njira special za anthu amene amathandizidwa amene ali addicted to chinthu china chake? So with addiction, of course chithandizonso chilipo, koma the help imakhala yosiyanasiyana. So for example, with counseling or uphungu, munthu akhoza kupita kukalandira uphungu, koma zimatengera kuti addiction iyo yafika pati. Pali ma level ma level. Pali ma level ma level. Ngati it is severe addiction yoti olo tilekeze mwachitsanzo munthu womwamowa, yeah? Chibaba chija chimabwera kuti, "Ah, ndikufuna ndimwe mowa," nde amati basi ndisiye, nde waganiza zoti asiye, kumaona kuti ali ndi manjenje basi, shaking. That means that is a severe level of addiction. Makamaka mukakhala kuti mwamwa, mwakhala mukumwa zaka zambiri. Chimodzimodzi ndi kusuta chamba, chimodzimodzi ndi china chilichonse addiction, kufika size yo kuti I can't live without this thing, kuti ndikati ndasiyende kuti moyo wanga basi Siwatha. Ndivutika. Ehe. Nde Chithandizo chilipo, koma with a severe one, ena pamafunika kuti apite ku Lilongwe, makamaka St John of God, for a rehabilitation, 4 weeks full time, yeah. Kulandira chithandizo, eh. Andina anthu ena amangochita manyazi kapena kuti, "Yeah, I should go ku rehab." Ah, no. Yeah, no, rehab ndi chinthu chofunikira kwambiri, chosachititsa manyazi. It's your life. It will help you get better. Komanso also there are others, there are support groups. Kati m'Blantyre muno there is Alcoholics Anonymous. Achinyamata amakumana once every Sunday afternoon to, and then we can share the number on the screen to encourage one another. Alinso ndi WhatsApp group. They amazilimbikitsa kuti okay, and they celebrate kuti, ah, papita 6 months tisanamwe, and they celebrate and encourage one another. So in that way, so that's another form of help, group therapy. Yeah, so chithandizo chilipo, koma zimasiyana pang'ono ndi depression. The depression. Okay. As we are winding up our program, our episode, what would you say kwa munthu amene is going through mavuto osiyanasiyana, komano basi amangozona zija zoti amangozilekerera? What would you say kwa munthu ameneyu kuti what would be the end result, or what would that person expect next if angozisiya zinthu zichi? It's like matenda, tilekeze ngati cancer. Mukalisiya, mukadikira, limakula, limapanga spread to the whole body, and then you die. So the longer you leave something, the worse it becomes. Tapafuna kuti mukaona kuti pali vuto, muthamange, deal with it nthawi yomweyo isanakule, chifukwa ikakula nde of course chithandizo chimakhala, koma zimatenga nthawi kuti mulandire chithandizo choyenerera kuti vuto licha kuti lithe. Yeah. Thank you so much, Professor, for your time. You're welcome. And next time I believe kuti tizakhala nonso, tizakambirane ma issues amene wawa, chifukwa we need to be talking about these issues now and again, chifukwa anthu out there need to know exactly kuti chikuchitika ndi chani and azitani akakhala kuti akumana ndi vuto lanji and depression, chifukwa ndi zili common. Kwambiri, kwambiri. Common, only kuti media yathu sipereka room kwenikweni kuti we should be talking about these things. So this is how we end our episode. Takamba ma issues osiyanasiyana okhuzana ndi mental health. Takamba za depression, atiuza njira zimene munthu ungoyenera kupanga ukakhala kuti maybe you are depressed, atiuza ma signs. So I'm sure kuti we have grasped some things that we might use in our daily lives, chifukwa izizi timakumana nazo almost each and every day. Sizisankha munthu, sizona kuti ndiwe ndani, we face these problems ndithu. So Real Issues, next time tizabweresaninso ni issue ina imene tisakhalenso tikukambirana. You're with me, Prince Muta. Remember to subscribe on our YouTube channel and like our Facebook page. Until next time, stay safe.